Don marli atum, pini abangke inglong rit chek ajo chelang damji. Oh, tovar inglitpik jo. Arlengpik, inglit pu abang kali, arlengpik ah. Ka inglong rit arlu le mai di. Ibe beda lo. Jo jo, lapuson atovar si kedam ne. Ilitum arit ke. Na si nangkebat lang jo. Nanti lele chek jo. Tovar ingrampik. Monit ta hedong ke inglong arit dam-o-edetlo mati di. Masi atovar ingrampik. Tong tong te lang ya. Lopik lang don marli atum. Kele lonta. Oh, lapu ya. Cek bakan. Kele lagi. Don marli atum. Dei. Langdunbom tha, pen like, comment, share nangpidun aphansi choningri iklo. Thei ko-an neli nanglitum aphan ma YouTube nangbanai pi mati di video. Lalo don marli atum. Au, lalo, nelitum chek bakan ne. Kele lo. Dei. Chalo. Don marli atum, pamo pen pini inglong rit nangkejui lapen methang arit chek ajo tame nangkechelang kevang pu pamo pen than ikbomlo. Non abang le-et pen masapso kelak kachepharang mate lake sang isek jo. Pini rong kulat pen chuan lok labangso basikut pu pu abang pu la basikut si non ne. Kelak chepame aphan, jakong chepadothui aphan kechun pu pulo non abangke. Lasi lalo don marli atum, lapuson la neli RB Mixes Videos YouTube channel ahin pen nanglitum jongsi mentune choklem chodam, mentune hirjir lamjir, mentune ilitum jutang jubat lapen lam lam chong aputhak video nanglitum jongsi kelang long-ikverji aphan nangli ning akachingsam do pulote la neli YouTube channel subscribe ring tira, like, comment pen nangke-share pi ring ti aphansi choningri iklo. Ante pini a video abang ke lapu-an iklo. Kadokave aphansi dome thakme, kardom. A biscuit abang kata biscuit don marli atum. Yo. Lasi inglong rit kevang abangke hadak pen non malom ke lasonsi pangkrang nangkok don marli atum. Punya don marli atum. Pamo abangke nelitum chek ajo abang si paklang pon iklo non abangke, lapu nelitum angsong nangthuchet abang lo labangke arphek ajo. Labang si nangtum paklang pon ikbomlo non abang. Itha, tanglo arphek ra. Non arphek abang ke the-ulo. Ta pangthai si de ajoine mati di. Adak abang. Ikon lapuson nangthuchet dokoklo yo. Hai la langdunbom tha. Anta aku dia bagan asin. Ingrampik ano don marli atum. Ano. Hai ano arphek asin lo. Au lahai an talo. Arphek do. Mane hem chior chelang nang pu aphan li hai. Sitame methang aphan dok chelang nang do. Pangthai tete jor kelang aphan tame asapso tangka long ini pini. Tame jo. Pini nge kan ajak pini ansi nge chelang na. Lalo alam abangke. Si. Chosat long ya, chosat long ini chinilo la ajak do-an. Abang sat longji. Minute si pini abang ya. Asapso kelang pu. Pangthai, pangthai, pangthai por rom rom lagi. Lalo don marli atum, inglong rit ilitum jak meneng kelu. Labangso angthek aphrang ahut si neli ke tekanglo, lahai abangke neli po atum along rit nangdun ikbom ahut inglong rit kepantang adim lo. La mentune arphek Rong rong ni epon ik bomlo, non puka rong ta aphang ta do chulo. Pen chek ta lapuson rong rong ni dak ta do. Khei pan do parpe. Lalo don marlitum pini video abangke. Lasi nanglitum jongsi lapuson video kelangdun pen ning kangsangdun dole pute ta neli YouTube channel subscribe ri tila, pan suse like, comment nangpidun ik kipu pusi ning theklo. Kardom.